Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uXolile Nqatha uthe thaca iziphumo zolwaphulo-mthetho zekota yesine eMpuma Koloni ngale ntsasa nalapho athe zibonisa ingxubakaxaka uluntu olujamelene nayo kwelaa phondo. Usihlalo wekomiti ejongene nophuhliso loluntu epalamente uBridget Masango uthi bayakhala abaxhamli bemali yesibonelelo sikarhulumente ngokuqinisekiswa kweenkcukacha zabo okulibazisa intlawulo. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu eMpuma Koloni umnumzana Xolile Nqatha uthe thaca namhlanje iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho kweli phondo. Ngethuba ebalula ulwaphulo-mthetho olubalaseleyo kweli phondo, uthe ezi nkcukacha-manani kufuneka zinikwe ingqwalasela nanjengoko zichaphazela ubomi boluntu mihla le, uvakalise ukuba amapolisa aza kuqhubeka esenza umsebenzi wokuthintela ulwaphulo-mthetho. Iphondo leMpuma Koloni likhuphe ingxelo exhalabisayo malunga nokonyuka kwezinga lolwaphulo-mthetho kweli phondo. Ukanti le ngxelo ichaza ukuba indawo yaseLusikisiki inkqenkqeza phambili kwaye ikwindawo yokuqala ephondweni ngolwaphulo-mthetho, ndawo leyo ngaphambili ibibanjwe yindawo yaseMthatha. Urhulumente wephondo uthi oku akwamkeleki kwaphela kwaye kufuneka baqinise ukusebenza kwengalo yomthetho bencedisana noluntu, abakwalizwi kunye namapolisa ukuqinisekisa ukhuseleko eluntwini. Kwiindaba ze-SABC, Dungulisa Dumezweni. Umphathiswa wezombane kweli umnumzana Kgosientsho Ramokgopa ubambe ingxoxo nonondaba eBramfontein eRhawutini namhlanje malunga namanyathelo aza kuthatyathwa uqubisana netyala lombane lesixeko. Isixeko saseRhawutini sityala inkampani yombane i-Eskom imali engange-3.2 billion rand nekulindeleke ukuba isixeko siqalise ukuyibhatala kule minyaka ilandelayo. Umphathiswa uthi le ngxaki yamaxabiso etyala lombane ayiphazamisi kuphela isixeko saseRhawutini kodwa nakwezinye iindawo ingakumbi kweli xesha lasebusika. Isixeko saseRhawutini kulindeleke ukuba sibhatale eli tyala lezigidi kwisithuba seminyaka emine ebekiweyo. Johannesburg City Power they will pay the 3.2 billion rands over a period of 4 years. So it's important that there's an appreciation that this is a big ticket of 3.2 billion rands. Of course, that amount has been in dispute, and City Power, I want to emphasize, and City of Johannesburg have done everything possible to maintain paying the current account. Ukanti usodolophu uthi elinyathelo lokubhatalwa kombane belinomngeni kakhulu kubo neofisi yakhe kwaye wonelisekile ziziphumo zale ntlanganiso. The process that we undertook from November, yes, it had its own challenges, but we want to acknowledge the work that the team had put in place to ensure that at the end we can arrive at a settlement that all of us would be comfortable with. And we think we're at the point where we are happy with the settlement as outlined by the Minister. So both parties, City Power and Eskom, are also happy. So it's a matter of now implementing the agreement as reached. Usihlalo wekomiti yophuhliso loluntu Nkosikazi Bridget Masango uthi abaxhamli bezibonelelo ze-SASSA bavakalise udano lulibaziseko lwemali yezibonelelo ngenxa yenkqubo entsha yophononongo lweenkcukacha zabaxhamli. Le nkxalabo yabaxhamli bezibonelelo ivele emva kokuba isebe lezimali kuzwelonke limilisele imigqaliselo engqingqwa kwisabelo semali kwi-arhente yezibonelelo i-SASSA. Le migqaliselo iquka ingxelo ekota nekota ezibonelelo ezinqunyanyisiweyo, ezirhoxisiweyo neziye kubaxhamli. Uqinisekiswa kwengeniso kwaneenkcukacha ezifumaneka kwi-arhente eqokelela irhafu kwi-NSFAS, UIF nakwisebe lemicimbi yezekhaya kwaneenkcukacha zophando lwabaxhamli abarhorhisayo. If
these conditions are not met, as you outlined them in your intro, they might even withhold the grants from SASSA, and that's when we started panicking. Usihlalo wekomiti ukhuba uthi iyanda inxalabo yabaxhamli abaselungelweni abangazifumani ngexesha phambi bangazifumani kwaphela izibonelelo. Ukuva banzi ngalomba wenkqubo yeSASSA mbukeli ubukele inkqubo yilungelo lakho ngecala emva kwentsimbi yesine namhlanje ku-SABC1. Isikhalo sabafundisi-ntsapho kwiingingqi ezahlukeneyo ngobundlobongela ezikolweni sivakele, utsho njalo umphathiswa wemfundo esiseko kwinkomfa noonondaba epalamente, nalapho abalule amanyathelo aluqilima abawathabathayo njengesebe uqinisekisa ukhuseleko lwabafundi ezikolweni, ukwabulele abenkonzo zesipolisa ngentsebenziswano. Through our LO curriculum, we are making sure that we are also teaching children about values. We're also teaching children, particularly boy children, around consent, around looking after themselves. It's important that even from a preventative point of view, we are also making these interventions. We just want to say to our teachers and our principals, we hear you. We've taken your cries into consideration, and this is why we are making this intervention today. And to our SAPS members, we want to say thank you. Our children and also our learners look to you for your protection. And let me close with this. The safety of our children is truly, colleagues, and non-negotiable. We're here to draw the line in the sand. We will have a zero tolerance for violence in any of our schools, whether the violence is perpetrated by other learners against other learners, or by adults, or by community members in our schools. Kwalapha ezindabeni. I-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal ibambe inkomfa noonondaba ukubhengeza bakubize njengezigqibo ezingqingqwa nezicwangciso zongenelelo, kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabhotisa nakwabo basandula ukungena. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus, ukanti kuphela nje kwazi ungazifumana kwikhasi lethu lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku eliphambili ngalemva kwemini. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu eMpuma Koloni uMnumzana Xolile Nqatha uthe thaca namhlanje iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho kweli phondo. Ngethuba ebalula ulwaphulo-mthetho olubalaseleyo kweli phondo, uthe ezi nkcukacha-manani kufuneka zinikwe ingqwalasela njengoko zichaphazela ubomi boluntu mihla le. I-ANC ithi isibhozo kwalishumi amacandelo omqulu wenkululeko aphunyezwe ngokupheleleyo, kusashiyeke amabini kuphela la ajongene nokwabiwa komhlaba kunye nobunini bobutyebi asesekuphunyezweni. Oku kuza njengoko eli lizwe ligqiba iminyaka engama-70 kususela oko lamkelwayo olu xwebhu lwembali. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza intetho kulo msitho wokubhiyozela iminyaka engama-70 yokwamkelwa komqulu eKliptown eSoweto ngolwesine. I-Pan-Africanist Congress, i-PAC ngamafutshane, ngabona bagxeki baphambili bomqulu wenkululeko, i-Freedom Charter ngolwasemlungwini. Umqulu wenkululeko waziwa ngephulo lawo elingagungqiyo lokubuyiswa komhlaba kuninzi lwabantu abantsundu. Ongusihlalo kazwelonke uGwede Mantashe uthi bakwazile ukufezekisa injongo zolu xwebhu lwembali. The clauses of the Freedom Charter, there are 10. 8 of those clauses in the preamble have been implemented almost fully. We have 2 clauses that are work in progress. One of them is the land question. The second one is the wealth. Ngokutyikitywa kwamva nje komthetho oyilwayo wokuhluthwa komhlaba, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthe baza kude bayifezekise ngokupheleleyo imibono yomqulu wenkululeko. If you take land and wealth, we are implementing that within the framework of economic transformation. That is why we have repealed the Act of 1975 and introduced the Act of Land Expropriation. Nangona kunjalo, emva kweminyaka engama-30 enkululeko, uMzantsi Afrika ayisengelona lizwe lingalinganiyo emhlabeni.
uMbalula uyavuma ukuba kube nzima ukubona kuphunyezwa ngokupheleleyo kwawo onke amasolotya alo mqulu. We are executing the full realization of the Freedom Charter within a democratic process, which at the present moment does not favor the ANC. Kukho imvisiswano ebanzi yokuba uninzi lwenjongo zalo mqulu ziphunyeziwe ngokutsho komhlalutyi wezopolitiko uMoeletsi Mbeki. A lot of what the Freedom Charter wanted to be achieved has been achieved. For example, the people shall govern. Kumagatya awo alishumi aquka amalungelo nesidima soluntu, ukulingana phambi komthetho nokufikelela kubunini bomhlaba nobutyebi phakathi kwamanye, umqulu wenkululeko wawusisandulela somgaqo-siseko ohlonitshwayo woMzantsi Afrika. Ukanti ke usanqunyanyisiwe lo msitho. Kulindeleke kuba ngomso kuphakanyiswe ivoti yokungamthembi usodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Morero, ukanti ke ukudadela enzulwini ngalomba ukhona umhlelo wezopolitiko walapha ekhaya uMzwandile Mbeje apha estudio. Sikwamkele Bramzwayi. Sikwamukele sibingelele nababukeli. Mhlambe nje phambi kwasiqale ngenkulumo mpikiswano yethu ukuthinta kulolu daba olubalekile le Freedom Charter. Siyazi ukuthi kumele lugujwe ngolwesine, kodwa ke iANC sikhiphe istatement sokuthi usuhlehlisiwe usuku ke bazositshela ukuthi olwanini asikazi ke kwamanje. Ingaba bazinikile izizathu zokuhlehliswa kwalomsitho? Abashongo bathe bazosazisa mangabe sekufanele lumgubho uqhubeke lo wangolosini okufanele bese Kliptown. Okay, sibuyele kuDada Morero Mzwayi. Ingaba sifike njani apha ekuthena amaqela ezopolitiko afune ukumguzula? Into ozoyikhumbula ke nobathembisi that ukuthi igoli selokhu kwasukela ngo2016 maliqala ukuba nohulumeni obambiswano alukaze libe bikho uzinzo. Uzokhumbula ukuthi kwaba uHerman Mashaba ngo2016 esengaphansi kweDA ke kwathi ke ngeinkinga ezaba khona washiya. Kusukela lapho ke kwaphinde kwaba nezinkinga ke ikakhulukazi kulabo ababehomeya. Uzokhumbula phela ukuthi ke omeya abaze babathathu kwaba nenkinga yokuthi beshona belandelana ngo2021. Kuthema ngabe sekungena ke abanye futhi omeya kwawukuthi igoli alizinzile khona abakhishwayo bephume bekhishwe ngoba kwayena uDada Morero le uke wangena njengoba sebephinda futhi befuna ukumkhipha. Inkinga enkulu ukuthi alukho uzinzo, amaqembu awakaqondi kahle ukuthi afuna ukusebenzisana kanjani, kanti idolobha liyaqhubeka nokonakala. Njengoba sewutshilo Bramzwayi ukuba ayiko kokuqala ekhutshwa kumasipala uMorero, ingaba wabuya njani kuqala? Uzokhumbula ukuthi kuthe uma ngabe sekukhona emva kokhetho longonyaka odlule amaqembu ayekade engasebenzisani aqala ukusebenzisana. Lokho kwenza ukuthi kube lula ke ukuthi ke iqembu okuyilona elikhulu egoli bevumelana ukuthi cha akube yilona elihola igoli, ingakho ke agcina evuma ukuthi ke emfake. Kodwa ngenxa yokuthi mhlambe izinkinga ezikhona ziyaqhubeka, iqembu elinjengo-DA okuyilona elifuna ukuthi ephume futhi eliyingxenye kahulumeni obambiswano lufuna ukuthi lifuna ukuthi ke limvotele limkhiphe. Lokho okusho ukuthi nani bathembi kusho impikiswano yezepolitiki ekhona nakuba sihambisana kulolu hlangothi kolunye uhlangothi asihambisana. Yikho lokho sikubona njengamanje ukuthi iDA naphezulu ukuthi isebenza nohulumeni weANC kuzwelonke, kodwa la kumasipala ithi ifuna ukumkhipha ifake owayo. Ingaba Bramzwayi sebeba ngaphi ngoku osodolophu kulo masipala abakhe baguzulwa kwaye zizithini izizathu? Uma uzobheka nje kusuka ngo2016 kuze kuzofika manje, uma ubala kahle cishe omeya abawu9, lokho ngempela okusho khona ukuthi idolobha elinjengegoli. Ukhumbule igoli akulona nje idolobha eliyinjini yeningizimu Afrika. Umnotho waseningizimu Afrika uncike ekutheni igoli liphila kanjani. Uma ukuthi ilona ke ngempela elineyinkinga, ingakho mhlambe umnotho wezwe lethu uzodama uneyinkinga. Enye ke into eyenza lokho nje obusubuzile indaba yokuthi alikho iqembu ke manje eliphumelele ngokuthi lingabambisani nelinye. Kusho nala abambise nalenye adame naye fike ethi nathi sifuna ukuphatha okungabikho kozinzo, yikho lokudala ukuthi beyinkinga. Ingaba Mzwayi angakanani amathuba okuba uMorero angasuka enyanisweni kwesisihlalo?
uma ubhekisisa ngendlela yokuthi kubanjiswene kanjani angicabanga ukuthi iDA izophumelela ngoba yiyo eqhuba le ndaba yokuthi kufuneka ekhishwe kodwa amaqembu mhlambe kuqala abengavota evotela kumkhipha anjengo Action SA aseyesebenzisana neANC uzokhumbula phela ukuthi ke eTshwane kumanje nje umeya wakhona umeya weAction SA owabakhona ngenxa yokuthi neANC yavota neAction SA ngiyacabanga ukuthi amanye amaqembu oIFP Action SA azoba sohlangothini kaData Morero lokho kuzokwenza ukuthi benzeme ukuthi iDA iphumelele kuloko. Okugqibela Bramzwayi ingaba kuthetha ukuthini okukumane kushenxiswa kosodolophu kulo masipala? Isho indaba yokuthi ipolitiki yethu ayikazinzi futhi ke njengezwe eliningizimu Afrika sisayifunda indaba yepolitiki yokubambisana lokuthiwa i-coalition politics ngoba sicabanga ukuthi uma ukuthi akuphethe thina akekho umunye okufuneka ephathi sikhohlwe ukuthi phela mangabe uyiqembu lezepolitiki umsebenzi osuke ukhethelwe ukuthi uyosebenzela abantu uma ukuthi abantu abakhethanga wena kumele ukuvume lokho kodwa ke ngenxa yokuthi ke akekho osuke efike ku 50% lokho ukwenza ukuthi eyiphathele yena yedwa nabanye ke badima beqweba bethi nathi sifuna ukuphatha kuba nzima impela nje kuzobonakala ke ukuthi ngabe kuzokwenzeka kanjani ke ngonyaka uzayo mhlawumbe sesiphothula nje enye ke into yenze ukuthi kwenzeke kanje ukhumbula ukuthi ngonyaka uzayo kuza ukhetho lomasipala onke amaqembu azama ukuyikhombisa ukuthi akhona. Sibambe ngazibini kuMzwayi. Siyabonga. iANC kwiphondo laKwaZulu-Natal ibambe inkomfa nonondaba ukubhengeza bakubize njengezigqibe ezingqingqwa nezicwangciso zongenelelo. We do recognize that much work still lies ahead. Umgqugquzeleli wephondo laKwaZulu-Natal weANC ubalule ukuvuma kwabo bengumbutho weANC kubangenene usemninzi umsebenzi ekudingeka ukuba bawenze kambe ke ukhankanye izicwangciso zokuqinisa ulawulo noxanduva olumele ukuthatyathwa ngenye yendawo eziphucula uqoqosho laKwaZulu-Natal iThala Game Reserve. To ensure the long-term viability and sustainability of iThala, the ANC proposes practical and actionable steps, including strengthening the governance and internal controls within iThala. We remain, as the ANC, steadfast in our resolve to serve our people of KwaZulu-Natal with honesty, with discipline, and with humility. Kananjalo kuvakaliswe iziphumo zengqongqothela ebibanjwe yiANC namahlakani wayo eThekwini kwimpelaveki edlulileyo nebimayela nohulumento lwasekuhlaleni nonikezelo lwenkonzo ihlanganise amabhunga womasipala beliphondo abangama-54 nalapho kuvunyelenwe ngokuxhaphagxabhisa ekuzeni nezisombululo kwimingeni yemo yentlalo yoluntu besithi omasipala abatenxileyo kulawulo lixesha lokuba inkokheli eziphembelela oko ziphendule elubala. Kunjalo nje kuhlatywe ikhwelo lentsebenziswano ukuze kunyuswe umgangatho kamakulinganwe ubunye nempumelelo kwiinkqubo namaphulo aKwaZulu-Natal. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC. Kwezemidlalo namhlanje kuqatshelwa iminyaka engama-30 iqela leli lombhoxo amabhokobhoko laphumelela indebe yehlabathi eEllis Park eRhawutini labetha iNew Zealand ngamanqaku ali-15 kwali-12 kwifinal. Yabaluleka kakhulu lempumelelo eyaba yeyokuqala kuMzantsi Afrika omtsha wedemokrasi yabonwa njengeyabumba isizwe neyanika ithemba ngenkqubela yelizwe. Emva kwale minyaka abaninzi basayikhumbula mhlophe lo mini. Kwi-final ka-1995 amabhokobhoko ayethwele amathemba elizwe emagxeni alo eza noloyiso olungazange lwacingeleka. Le mpumelelo yazisa inguqu kumbhoxo yasesipani esithetha kuMzantsi Afrika phantsi kwentando yesininzi. Igugu neqhayiya lendebe yehlabathi ka-1995 aliguqu kwikapteni yokuqala emnyama yeliqela lesizwe uSiya Kolisi. I was for it, but obviously I've seen videos and I've seen the impact that it's done, not only in rugby but in South Africa in general. We all know. I think that's why people look
up to the team or look to the team so much because of what happened in 1995, and I think it also started the winning for South Africa in difficult circumstances. Sukela ukusungulwa kweqela leli lombhoxo ngo-1891 lalimelwe ngabantu abamhlophe kuphela, kodwa kususela ngo-1995 amabhokobhoko adibanisa imihlambi eyalanayo, wonke ubani wamelwa. Mongameli wombutho weli wombhoxo Mark Alexander uthi ifinal yendebe yehlabathi ka-1995 yaba sisiqalo esitsha soMzantsi Afrika obumbeneyo. It's a landmark moment. It's a moment where things change in our country, where we started the process, how strong we are when we stand together as a country. Umphathiswa wezemidlalo Captain Mackenzie uphawula ngezakhe inkumbulo ngala final, athi akasoze azilibale. Every rugby player that plays rugby today and that played rugby previously, we owe a debt of gratitude to that team. I remember there was a ball that John Alomu came, a tackle I'll never forget, where US put him down on the ground. Something unheard of, because he was like a bullet train. Amabhokobhoko sele iphumelele indebe zehlabathi ezine, kodwa eyona yakhe yabaluleka yileyo yamazibulo ka-1995 njengenxalenye yokubhiyozela amashumi amathathu eminyaka. uMzantsi Afrika uzaqhubisana neBarbarians ngomgqibelo. Akukho nkangi idublingethi into zakuthi sithi xha kuloo ndawo, kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana oogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela iindaba ngolwimi lweSwati. De sidibane kwakhona, kamnandi into zakuthi.